Ini santri lagi kabeh. Mboten. Cangkeme sapa? Ya kipase aku le ra manggo dhewe ngono. Sing semua aku goblok. Ngene kowe minggator rene. Malah manggo dhewe. Oh aku ngerti ngopo cah iki cilik. Kegedean kipas. Ya. Jenenge ya semua tadi. Ngene-ngene. Pengajian paling nyantai sedunia Pak nggih. Lungguh ngarep dhewe tungkae selonjor gitu. Ngomong sari tungkae melekat-melekat. Biar nyoh. Jajal wacanan kitab taklim. Salah satu adab santri itu tidak boleh memanjangkan kaki di hadapan kiai. Itu malah nyoh. Lah mulus kok mending. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Mulus matamu. Kayak boleh disakungnya yang lagi. PD, gimana? Napa asam urat yuk? Kalau tambani, ini asam urat itu obatnya cukup gula batu. Gulanya diwenehi asame, watune ngenutuki urat. Ajar. Lanjut mboten iki. Napa men rampung mawon iku? Cangkem larang dulu. Sapa sing ngomong? Ah, ini. Suka ketinggian. Kamu jangan begitu. Aku malu. Kita larang dilit orang melurune cerewet kan. Nah, saya kira pengajian yang berbagai karena niki lano kota infak. Dompet mono 1.000, semacam belongnya 100 apa 1.000. Paham saya. Kebun binatang delok kunyuk sangone 1.000. Delok munyuk lho 1.000. Pengajian delok kiai viral infake 1.000. Larang kiai napa munyuk uyu? Munyuk. Jenengan lu ngajeni kiai napa munyuk? Tadi ngene nyok. Kok ngene? Nah ibu bapak rahimakumullah yang saya cintai, hari ini ada perdebatan sangat panjang soal kemuliaan. Bagaimana hari ini kita dipertontonkan di media sosial antara kelompok habaib dengan oknum kelompok habaib dengan oknum beberapa kiai. Yang sebenarnya saya itu malu betul ketika harus berbicara ini, tapi ini jadi penting. Saya dari dulu diajarkan oleh orang tua saya bahwa kemuliaan itu berangkat apakah dari nasab atau dari ilmu. Padahal kita sering diingatkan juga as-sorofu bil adabi labin nasab. Kemuliaan itu dengan adab bukan karena nasab. Tapi teng Indonesia niku berbicara nasab itu seolah-olah penting banget gitu. Sehingga orang-orang yang kemudian tidak punya nasab yang dianggap baik ini malu untuk membicarakan orang tuanya. Kemuliaan seseorang itu pada akhirnya bukan diukur dari nasabnya. Bukankah kita diingatkan wasyarrul alamina dawul humuli idza fa'akhartahum dzakarul jududa. Generasi yang paling jelek itu adalah ketika seseorang mempunyai nasab yang hebat, dan ketika ada orang hebat saat itu dia mengatakan apa? Mbahku mbiyen luwih hebat tinimbang wong iki. Tapi di saat dia mengatakan mbahku lebih hebat, posisi dia bukan siapa-siapa. Orang ini nggak ada apa-apanya dibandingkan mbah saya. Padahal saya selalu mengatakan kita tidak bisa memilih dilahirkan oleh siapa, tetapi kita bisa memilih melahirkan generasi seperti apa. Umpama ibu-ibu kon milih, aku njaluk dadi keturunannya Kanjeng Sunan Kalijogo. Itu ekspektasinya. Faktanya keturunannya Sunan Jogokali.
Lah karepe ngono pengen dadi keturunannya wali. Tapi kita nggak boleh milih, Pak. Fungsi kita tahu nasab itu hanya untuk apa sih sebenarnya? A'rifu ansabakum tasilu arhamakum. Ketahuilah nasabmu untuk menyambung silaturahmi di antara kamu. Lah, kita jangan terjebak kepada perdebatan ini. Bahwa dzurriyyahnya Kanjeng Nabi itu wajib dihormati, iya. Walaupun kemudian yang menjadi perdebatan adalah apakah habaib itu benar dzurriyyahnya Kanjeng Nabi atau tidak. Karena istilah habaib paling populer hanya ada di Yaman dan di Indonesia. Kalau di Arab itu nggak ada istilah itu di Arab Saudi. Mereka malah bencinya minta ampun dengan kalangan habaib. Mereka menganggap keturunan Kanjeng Nabi itu bukan habaib, tetapi sayyid dan syarif atau perempuan syarifah. Nah, kulon itu jadi kelingan. Maksud kulon mungkin begini, walaupun Anda hanya anak seorang petani, bapakmu duduk kiai, tapi tetap kamu harus pede menatap masa depan kamu. Umpamanya asal bapakmu rakyat, orang apa-apa kudu mati dari kiai dhewe. Aku mbiyen dipek mantu karo kiai gede tak tolak, Bu. Isin aku. Ana kiai top kiai ngono, moro teng kula. Gus, gelem ra tak pek mantu. Langsung kula mbatin. Iki lek aku ngomong orang mesti tersinggung. Kula matur, kula tak istikharah riyen. Makanya bocah-bocah hadrah bilang di pilihan, ku istikharah A mau B istikharah. Tapi ingat, sebelum kamu istikharah yakinkan dua-duanya mau sama kamu. Yang menjadi problem wis istikharah orang sing gelem merongos ya kan. Istikharah orang sing gelem. Akhirnya gue nangis. Kupinang engkau dengan Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kenapa? Karena aku sadar diri hanya akan menjadi tamu undangan di hari pernikahanmu. Iya, masa bolo. Kalau ditolak, cintamu ngomong orang kayak Karoni. Pakai kuatnya Gus Miftah. Jika surat Yusufku tidak mampu meluluhkan hatimu, izinkan kulantunkan surat Yasin sebagai penutup kisah hidupmu. Biar wes, biar. Kalau waktu itu mulai, tang masjid kula. Saya surat istikharah. Kula niku belas ora yakin. Padahal sing ngajeng ngepek mantu kula niku kiai top. Anake yo buai. Oh saking ayu nih, buai. Padha karo saking lemu nih, lemah. Yo ner satu Pak. Mana Irsat? Wah, Irsat yo. Saking gurune kau manuke cewek. Kalau Jawa lah tembak-tembakan mati di sini. Tak tembak lho, Pak. Kadung dol mati saya. Tembak kesuwen. Tak kewampleng lah. Lah terus mata plok serampung. Nah, akhirnya hasil istikharah saya mengatakan apa, Pak? Kan disebutkan makhoba manis takoro walanadima manis tasal. Tidak akan menyesal orang-orang yang beristikharah dan tidak akan merugi orang-orang yang istikharah dan tidak akan menyesal orang-orang yang bermusyawarah. Kula musyawarah karo Gusti Allah. Saya memutuskan apa? Saya tidak mau menerima pinangan anaknya kiai besar. Jadi mantune. Pikiran saya apa, Bu? Lah kula dadi mantune kiai gede. Ndelalah Allah takdirkan saya menjadi orang besar, maka orang akan mengatakan apa? Ya lumrah Miftah kae dadi kiai gede. Wong duwe maratuwa gede. Umpama kula ora iso gede, orang akan menghina saya. Alah gobloke Miftah, duwe maratuwa gede kok mantune ora iso gede. Padahal saya punya keyakinan innal fata mayaquluha anadza, laisal fata mayaqulu kana abi. Pemuda itu yang mengatakan ini loh saya, bukan ini loh bapak saya, bukan ini loh mertua saya. Jadi lah awak mau dikonco wong tapi rasa gaya aku ki nganu lho, ini cedak banget karo Gus Miftah lho. Aku pengajian lungguh dengan dingin, rasa gaya saat rasa gaya. Tunjukkan kamu besok lebih hebat daripada Gus Miftah. Ngono saat besok pengajian yang Demak, pengajian akan disampaikan oleh almarhum Irsa, almukarram wa almarhum. Waktu itu juga kula napa ya kan. Ya Allah ya Rabb, kula pengen golek maratuwa sing biasa-biasa mawon. Bila perlu gampang tak apusi. Kabul katanya. Maratuwaku biasa-biasa wae. Sehingga umpama saniki kula dianggap wong gede,
Saya nggak punya beban mental dengan mertua saya. Saya nggak punya beban. Bapak saya bilang, kowe mulane Lampung nih, bla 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 bla. Mboten Pak, kula mboten bakal nampa warisan saka jenengan. Soalnya apa? Jenengan ora sing diwarisi. Lho, lah ngomong mbah iki lah kula ngomong mbah. Aku tetep apal kok. Kula niku tasik mungkin urutane izin Mambun Demak. Miftah Maulana Habibur Rahman di Bapak Kiai Muhammad Muradin, di Bapak Muhammad Boniran, Muhammad Usman, Jalal Liman, Karyanawi Madarum, Kiai Ilyas Muhammad Besari. Makame teng Ponorogo, nomor 9. Mbah kula niku kaya 7 turunan. Ning kula nomor 9. Dadi entek-entek. Serauman. Pada karo Irsad, gantengnya turunan. Ning dalane nanjak, terus saya ganteng biasa. Mbah Muhammad Besari itu duwe bapak namanya Kiai Anom Besari, makame teng Caruban. Duwe bapak Abdullah Mursad, makame teng Kediri. Duwe bapak namanya Raden Demang. Duwe bapak Pangeran Demang. Duwe bapak namanya Panembahan Wirasmoro. Duwe bapak Susuan Praworo. Duwe bapak namanya Raden Tenggono. Sultan Tenggono Raden Patah Prabu Brawijaya. Dadi lek diurut kula niku nomor 18 saka Prabu Brawijaya, nomor 17 saking Raden Patah, nomor 16 saking Sultan Trenggono. Lho, dadi aku mending duwe Demak lah aku padake lho. Dadi dulure jenengan lho. Ngaku-ngaku. Dulurku. Berarti kula niku dulure wong Demak ngoten. Wong mbak kula niku Raden Patah niku urutan 17. Urutan 18 Prabu Brawijaya. Urusan 16 Sultan Trenggono. Tapi kan kula iki sen ngono lho. Kula duwe mbah umpamane Sultan Trenggono, Raden Patah. Sopo ora kenal sing mboten kenal Raden Patah. Maka membanggakan nasab bagi saya malu. Mbahku Raden Patah, mbahku Sultan Trenggono. Aku duwe mbah Muhammad Besari, duwe cucu Hasan Besari, duwe murid Pangeran Diponegoro. Kok saya membangga-banggakan mereka sementara saya nggak punya prestasi apapun? Kudune lah isin. Itu problemnya para Gus hari ini. Mengatakan bapaknya orang hebat, duwe pondok gede, sementara anaknya belum siapa-siapa. Oh ya ngono nggih. Jangan mengatakan oh bapakku duwe pondok, sing duwe pondok bapakmu dudu awakmu. Jadi bebannya anaknya Yai Khaironi ini lebih besar dibandingkan Yai Khaironi. Kenapa? Dia punya beban mental. Bapakku koyo ngene, kalau sampai saya nggak minimal sama atau lebih hebat dibandingkan bapak saya malu. Kan kudune ngoten. Kok Gus bangga banget ki lho, aku anake kiai gede. Sing gede iki bapakmu, Cuk. Dudu awakmu. Cuk. Nah, artinya kalau kemudian dikatakan bila binasab, bil ilmi la binasab, anak-anak santri hari ini yang merasa bapakmu bukan kiai, Anda punya kesempatan yang sama untuk menjadi orang hebat. Santri, semangat toh. Ndonga karo Gusti Allah. Supaya kemudian apa? Kita punya prestasi seperti orang tua kita, bahkan lebih. Kula niku lak nyritake mbah kula, Muhammad Besari Hasan Besari niku. Muridnya sinten, Pak? Rangga Warsita. Muridnya sinten? Cokro Aminoto. Muridnya sinten? Pangeran Diponegoro. Jenengan pirsa, siapa nama komplit Pangeran Diponegoro? Ibu-ibu lah ngerti, tak wene hadiah. Aku nggawa hadiah. Nama lahirnya adalah Ontowiryo. Nama kompletnya Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Ontowiryo Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa Pahlawan Gua Senglarong Pangeran Diponegoro. Ayo. Sing set, kowe ngerti nama aslinya Raden Ajeng Kartini? Ora ngerti. Nama aslinya adalah Harum. Putri Indonesia Harum namanya. Merongos loh. Nah,
Bukankah kita untuk menjadi orang hebat? Bukankah kita diingatkan idza sadaqal asmu wa du'a sabil? Kalau niatnya baik pasti ada jalan. Kalau bahasanya cah kampus apa? Where there is will, there is way. Di mana ada kemauan pasti ada jalan. Kalau bahasa saya tidak. Where there is will, there are ways. Jalannya ini banyak. Mila ana wong top santri tak kandhani le. Lakukan 3 hal. Niteni, neroke, nambahi. Kalau bahasanya Pak dosen Pak Khaironi, ATM, amati, tiru, modifikasi. Kalau bahasa saya niteni, neroke, nambahi. Kok kayak jadi wong top carane kepiye? Lah kula ngene iki wau. Selalu mengambil jalan yang orang lain tidak ambil. Wong wedi ceramah ning gereja, kula malah ceramah ning gereja. Konsekuensinya saya dibully. Tapi orang lupa, dari saya ceramah di gereja banyak orang masuk Islam gara-gara saya. Kula ceramah ning gereja tahun 2021 ning Jakarta. Sing masuk Islam wong pinten? Lebih dari 20 orang. Dari Amerika, dari Belanda dan lain sebagainya. Sampai hari ini sudah 250 orang masuk Islam melalui Gus Miftah. Kula wingi teng Hong Kong wong 3, teng Taiwan wong 5. Problemnya adalah Gus kula mboten alim. Kalau dikatakan alim, dari sekian banyak kiai NU sing paling goblok niku Miftah. Tapi saya tahu bagaimana kemudian memaksimalkan potensi yang ada. Kalau bahasanya Mbah Dim, guru kula saking Kendal, almarhum almarhum Mbah Dim Rois, Buya Dim, dia mengatakan apa beliau? Miftah itu gambaran dari qalilum minal yakin, khairum min katsiri minal ilmi wal amal. Mungkin ilmunya titik, tapi hasilnya maksimal. Sementara hari ini banyak yang orang ilmunya banyak tapi hasilnya minimal. Aku sing goblok le, iso Islam ke wong 250. Mosok awakmu sing alim ra iso. Kalau orang ini mengatakan apa? Gus Miftah cuma menang viral. Loh, nyatanya dapurmu pengen viral ya ora viral-viral. Gimana nih? Apa viral itu bisa didesain? Oh nggak bisa, Pak. Kalau viral itu bisa didesain, mohon maaf. Harusnya orang yang punya uang itu viral. Calon-calon presiden memviralkan dirinya sendiri. Nyatane pasang baliho sak nggon-nggon yo ora viral kok. Lah Allah ora sakit. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Gobloknya enggak ya? Tak jawab, oh aku goblok tapi payu. Daripada kowe pinter cangkemmu ora payu. Jadilah kurang alim santai wae. Memaksimalkan apapun yang Allah titipkan kepadamu. Ibu-ibu kayak ngoten. Problemnya adalah begitu anak rampung metu saka pondok, kok delalah anakmu nganggur. Sing biasanya protes ki cangkeme wong tuwa. Anak mulai saka pondok, anaknya ra duwe pekerjaan kok nganggur. Ibuke mulai ngomyak. Biasanya bajune ijo jilbabe ya kuning. Kowe iki rampung mondok le, cilik tak gedheke goblok tak pinterke. Rampung mondok kok nganggur. Gek kowe kapan balas budi wong tuamu? Ini kalimat yang menyesatkan bagi anak. Hak Anda apa minta balas budi dari anak? Bukankah orang tua itu kewajibannya nyekolahke anak? Anak kewajibannya belajar, guru kewajibannya mulang. Soal besok dia besarnya jadi apa? Kuwi mboten tanggung jawabnya anak, mboten tanggung jawabnya guru, mboten tanggung jawabnya pondok, tetapi urusannya Gusti Allah. Kok iso-isone wong tua nuntut? Sesuk kowe balas budi karo ibumu kapan? Umpama kula dadi anake kula jawab, "Ki ngopo jenengan njaluk balas budi kali kula? Wong kula mbiyen yo njaluk dilairke kok. Jenengan mbiyen gawe karo bapak, aku yo ora ngrasake kepenak. Ngincenge ora kok." Ngono aku jawab. Kok iso-isone njaluk balas budi karo aku? Lah ngono. Mondok-mondok. Soal sesuk dadi apa urusane Gusti Allah? Bukankah kita diingatkan, man aslaha akhiratahu fa aslahallahu dunyahu. Barang siapa membaikkan akhiratnya maka Allah akan membaikkan dunianya. Ning yo mau lho. Wong lah berjuang teng agama kaya kula. Lah sekolah kula saiki wis penak karo penak. Biyen zaman kula berjuang, godaane napa? Summalaatiyan naum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an samailihim. Godaannya dari arah depan, belakang, kanan, kiri. Sangka ngarep musuhnya sapa? Anak. Malah pak jenengan dadi guru agama bayarmu pira urip ra iso kepenak. Sangka mburi bojo cangkeme cerewet. Wis.
Pak aku isin di bojo kaya awakmu penghasilannya ora jelas. Apa meneh awakmu mengudin, Pak, iso rezeki ngenteni wong mati iku, Pak. Menyek lah karo Mudin. Lah duwe mantu Mudin iki belas ra pede. Lah duwe mantu polisi banggane karo mantumu sapa? Polisi. Mantumu sapa? Tentara. Mantumu sapa? Mudin. Polisi mati sing bungkus. Mudin. Tentara mati sing bungkus. Mudin. Bupati mati sing bungkus. Mudin. Pegawai negeri mati sing bungkus. Mudin mati bungkus dhewe. Kok sia-sia karo Mudin. Digodha sangka anake, sangka bojone, maratuwane. Kula ngrasake yu melu maratuwa pirang-pirang taun. Ora ana enak-enake belas. Loh. Jalan hidup saya harus punya cerita saya ikut mertua supaya sesuai Irsad dan teman-teman. Kok ndelok ditakdir melu mertuamu, kowe iso belajar saka pengalaman kuwi. Saenak-enake manggon karo mertua nih, mesti ora enak, mending ngontrak dhewe walaupun sak kamar. Ono masalah. Soalnya kula mbiyen iki lak mau 5, madhep mantep mangan melu mertua. Malah M10 barang kok dadakno. Madhep mantep mangan melu mertua, mertua muring-muring menantu meneng mawon. Ora urun kok cerewet. Akhirnya malah M15 madep mantep mangan melu morotua muring-muring menantu meneng mawon, morotua mati menantu melu marisi. Mertua kuwi jawab sak geleme M1 le napa Pak? Matamu. Tapi gini di wow adik-adik santri ya, bahwa sukses itu melalui banyak proses, bukan melalui banyak protes. Makanya kalau ada orang sukses, yang kamu lihat adalah bukan kesuksesannya, tapi prosesnya. Setelah wong kaya kula niku prosesnya panjang. Wong kula ngaji teng lokalisasi tahun 2000, viral baru 2018. Setelah 18 tahun kula nyawang pupu baru viral. Asbab virale nyawang pupu. Pupune sapa? Ora pupu. Dia lontek bareng. Untung aku kuat. Umpama sing ditakdir Kiai Mukhtar bahaya. Kalau mau nyekel jenggot ya Allah, ya. Apik men bumbune ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Akhirnya Bapak Ibu sampai jam 12:30. Aku ki loro lho. Wis ngumpet ya aku. Aku nyawang Irsad ikat mau wajahe loro ya. Itu buah kemumet apa memang Irsad bermuka dua aku enggak ngerti ya. Kamu bojomu ayu le. Rondo anak 5. Loh, pulang rapi karo rondo nyeneng kele. Gak ada malam pertama, adanya malam terusan. Mak Lani jawab wis tau. Wis dong, mau percaya. Asaku firisi asaku firrosi. Orang yang meragukan rizkinya berarti meragukan sang pemberi rizki. Ini kuwabe ndur rezeki dhewe-dhewe kok. Bapaknya profesinya apa? Pak Lurah. Kuli, wah kuli ora mungkin, kuli jamnya apik iki. Ora gaya li kuli. Wah bos mebel ketok rupane ukir-ukiran. Rezekine sangka mebel, bapaknya mungkin sangka nopo. Lho Banser iki lho belajar karo Banser. Kula ngomong, salah satu manusia paling ikhlas itu adalah Banser. Oh, takoni TNI Polri Banser hebat putih Gus yo Banser. TNI Polri nopo gaji, Banser ora. TNI Polri SK-ne mlebu bank, Banser ora ono SK-ne sing mlebu bank. Kan ora mungkin, masa SK diklat diutang lah ora mungkin. Ora kok Banser hebat yo mergo SK-ne ora payu gitu. Tapi nyatane uripe berkah. Duwe anak papat yo alhamdulillah iso mondok kabeh. Ngene mboten? Ya nyatane yo urip.
Padahal nyuwun sewu, pendidikan dhewe tuku seragam yo bayar dhewe, mangkat pengajian dhisik dhewe mulih kari dhewe salah-salah dikeplaki karo komandane, panitiane lali rokoke. Jawab bener, urung dirokoki bae kok bener. Ngomongnya Yai Khaironi. Yai Khaironi top sudah mulai mengurangi rokok jamaahnya. Pak Khaironi, mungkin ini jarang kalau jawab nih. Napa Gus Miftah niku mboten ngerokok? Kula niku alhamdulillah Bu. Dari cilik sampai saat itu rong tau ngrasakne rokok. Dan saya nggak senang rokok. Bapak saya itu perokok berat. Sampai usia 70 tahun beliau masih merokok. Nah, kula sampai khawatir waktu itu. Malah bapak kula dalil. Awakmu ngerti lho? Napa Pak? Berdasarkan penelitian WHO, 15% orang meninggal karena merokok. Lah dene ngertos, rungono dhisik. Berarti yang 85% meninggal karena tidak merokok. Aku ya ngono. Wah, ra iso ngerti wong tuwa ya. Akhirnya mulai kula gawake buku bahaya merokok. Pak niki mang waos bahaya merokok. Diwaca oleh bapak kula. Seminggu kemudian alhamdulillah bapak saya berhenti membaca. Uang lah merokok. Alhamdulillah kula ora merokok. Lah, ternyata saya ngajari mboten ngerokok nggih bapak kula. Dadi mbiyen niku Pak Khaironi, kula mulih keng pondok. Bapak kula ngomong ngeten, "Le aku ngerti kowe seneng ceramah." Nggih, Mbak. Pripun? Aku kondo yo. Kowe salah dadi kiai penceramah. Aja ngerokok. Lho, bapak mau ngerokok kula mboten angsal. Rungono dhisik. Mumpung kowe rung kadung. Maksudnya pripun? Al-alimu idza tama'a la yaqulul haq. Wong alim ki lak toma. Ora bakal iso ngomong hak. Contohnya tomak pripun, Mbak? Kiai kuwi salah si tomae karo jamaah. Lah ngerti kiai ning ngerokok, jamaahe dhewe sowan kiai larang nggawa rokok ya ora kepenak. Kiai khodene kok rokoke apa ya? Maka otomatis senajan to kiai ini orang njaluk, jamaah niku kepikiran gawake rokok kiai. Kiai ini dhewe lak disowani karo jamaah ya kadang-kadang mikir, kira-kira jamaah kae nggawa rokok apa ora. Alah ngomong, mboten Gus, cangkemmu mesti kok. Kanca-kanca kula gak cacah nom. Lah, akhirnya bapak kula kondo. Kowe ora usah ngerokok. Kowe iki minimal orang ngerokok, ngurangi tomakmu karo jamaah. Bahasa itu membekas banget. Maka kenapa saya nggak ngerokok sampai hari ini? Sehingga jenengan tindak gen kula, wis ora perlu nggawa rokok. Wong kula ora ngerokok. Maksud saya apa? Ya nggo pentahan wae. Aduh wae. Lebih mahal cangkemmu. Gini-gini lah. Lebih mahal. Orang urunnya cerewet yuk. Santet meteng gue. Yalah santri-santri mriki nggih sing dereng kebacut ngerokok, tak kandhani rasa ngerokok. Ora lah mati. Ndene aku ora ngerokok ya biasa-biasa mawon. Pulang golek mantu seneng sing rokok napa mboten? Buatan Gus Miftah. Bagaimana jantungnya sedih dijaga apalagi anakmu? Iya, ono saat. Nah, bisa dong rokok tetap cangkem ireng ngono. Orang rokok nih. Wah, calon mantu yang baik. Mudah-mudahan jadi menantunya Mak Lampir gitu ya. Akhirnya Bapak Ibu yang saya muliakan, bersyukurlah anak-anak kula panjenengan sami saged khatam Al-Qur'an, mudah-mudahan menjadi orang yang sangat dekat dengan Allah. Sehingga bisa memberikan syafaat kepada kita orang tuanya. Amin Allahumma. Orang sami itu seorang segini kebi. Allah memberikan hidup berarti Allah memberikan kehidupan. Gak mungkin Allah memberikan nyawa tidak memberikan alat untuk nyambung nyawa. Tidak mungkin Allah memberikan hidup tanpa memberikan alat untuk hidup. Jangan sampai kita kalah karo entong. Entong niku ning jero godhong gedang ora tau dibuka, begitu dibuka lemung. Padahal entong niku ora tau nyambut gawe, entong niku ora tau macul, ora dodolan mebel. Ning nyatane entong lemung. Ngene mboten. Ora ono critane entong kok stroke, ora ono critane. Anda tahu kenapa stroke itu penyakit apa? Stroke itu penyakit yang diakibatkan gara-gara adanya ketidakseimbangan antara stroke gaji dan stroke belanja. Masa awake dhewe kalah karo cecak. Lagune cah cilik iku sing paling kula senenge mung siji, cicak-cicak di dinding diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap lalu ditangkap. Awake dhewe duwe sikil loro, duwe tangan loro, duwe pikiran alumni pondok pesantren kok kalah karo cecak.
Cecak kira iso mabur merayap di dinding. Rezekinya ditakdirkan oleh Allah bisa terbang. Wujudin apa? Nyamuk. Kowe umpama kudu protes, cecak iki protes. Jenengan mboten adil Gusti. Kula ora iso mabur, napa rezeki kula mabur? Ternyata mekanisme keadilan Allah berlaku. Pertanyaannya, cecak yang mendatangi nyamuk, napa nyamuk yang mendatangi cecak? Nyamuk yang mendatangi cecak. Datang seekor nyamuk. Bagaimana cara cecak mendapatkan nyamuk? Ternyata nyamuk Sherlock. Cecak aku ning kene, lalu ditangkap. Mangan cok kandhani. Masa kita kalah karo cecak? Semoga anaknya jadi wong apik-apik. Insyaallah ketemu di hari-hari berikutnya. Oke? Mudah-mudahan bersama di dunia bertetangga di surga. Semoga iso nginceng surga Gusti Miftah kaya ngopo, aku iso nginceng awakmu kaya ngopo. Inceng-incengan. Ala hadhihi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ja'alna waladana wa talamidana ya Allah min ahli ilmi wa ahli al-Qur'an, min ahli dzikri wa riyadhah, min ahli ibadati wa ahli al-khair. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhari innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana wasi' alaina arzaqana wa la tahjubna biha an ukhrana. Rabbana wasi' alaina arzaqana ولا تحجبنا بها عن أخرانا ربنا واسع علينا أرزاقنا ولا تحجبنا بها عن أخرانا ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. هدانا الله وإياكم أجمعين والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.